Tulak. Nasa galing, sir. Cargo tulak. Ay, tulak, di ba? Dalawa yan eh. Gitna or side. Pag side naman, sige, pag side. Pag side naman, masod ka. Ganyan, gaganyan ka eh. Ang gagawin mo dyan, pag ano mo palapit, pag tulak, sige, tulak. Ayan oh. Dudungan siya di. Oh. Ganun lang. Diba? Ang side na, sir. Side, dalawa yan eh. Kabila. Yun. Oh. Pa. Hindi na, sir. Lalabang ka. Diba? May ganun eh. Sumadungan ka lang. Oo. Suba. Ayun oh. Yun. Di ba? Racing. Ganun lang. Kailangan lang mabilis ka. Kabila naman. Kabila uli. Dito naman. Ganun din. Yan. Oh. Pagkanan. So, hawak. Siko. Ganun. Kasi kanan eh. Puro kanan.